Maray na hapon mga tugang oya po ang mga bareta ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Mga baretang maruluwa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DZGB. Sa mga baretang ngunyan para sa aga. Nagbaba na sa 7 ang bilang kan mga nawawara dalan sa pagrapado kan uminaging bagyong Julina sa mga iba-ibang parte ka nasyon. Ini sigon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council matapos na maisalbar ang 20 katao sa kakusugan kan bagyo. Sigon kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal na kaibanan sa mga naisalbar ang 15 mga parasira sa Masbate, Siriman, 5 mga parasira sa Katbalogan, Samar. Alagad, piglinaw ni Timbal na sa 7 nawawara, 4 digdi ang konfirmado na mantang nasa erarumpaning verifikasyon as in validation ang tulong iba pa. Mantenido man sa tulo ang restrong nagadaan kung sa insaro ang konfirmado mantang for validation pa ang duwa. Mantang 16 man ang konfirmadong lugadan sa bagyo. Nasa 28,448 pamilya o katumbas ng 109,680 katawo ang apektado kan bagyong Julina sa Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Eastern, as in Western Visayas, Siriman, Socsargen, as in Metro Manila. Apwera sa Delta variant na dominant variant kan COVID-19, nagpatanid ang mga eksperto na posibleng magdakol pa ang mga variant na malidiskubre sa mga masunod na panahon. Nagamit ang World Health Organization ng Greek alphabet para sa mga variants siring sa Alpha, Beta, Delta, Lambda, asin ngunyan ang pigbabantayan naman iyon MU variant. Posibleng mas maging matibay man ang virus asin magkaigwain nini na vaccine protection na saro sa kahaditan kan mga eksperto kung sagkod no rin na magiging efektibo ang COVID-19 vaccine. Nagabot na sa nasyon ang nasa 502,000 doses kan COVID-19 vaccine kan AstraZeneca. Kasubagong aga kan maghugpa sa NAIA Terminal 1 ang China Airlines Flight 701 lunad ang sobra kabangang milyon na doses nin bakuna. Katakod kini pigdalauma na maabot man sa nasyon ang nasa 2 milyones doses kan Sinovac vaccine lunad kan Philippine Airlines. Mantang siniguro kan operator kan cold storage facility na kinamumugtakan kan COVID-19 vaccine na nasa maray na kamugtakan ang mga bakuna apisar ka nangyaring pagkakawara nin kuryente dalan sa bagyong Julina. Sinabi man kan Meralco, negosindang contingency measure sa mga siring na pagkakataon para masiguro na dai masasayang ang COVID-19 vaccine. Sinabi kan Food and Drug Administration na nasa 0.0017% kan 13.87 milyones na mga Pinoy na fully vaccinated na ang tinamaan pagirarin ng COVID-19. Sinabi ni FDA Director General Eric Domingo na 242 katawo ang naka-eksperyensya ng breakthrough infection na nangyari lagpas sa 14 dias matapos ang sarong persona makakompleto na ipega rekomendar na doses nin bakuna. Siyang sinabi na 5 katawan na gadan na kumpwesto nin mga senior citizens as inanibakan mga iniya may comorbidities pa. Ibabase sa bilang kan mga daipa na babakunahan ang itataong alokasyon na bakuna sa kada reyon sa nasyon. Sigun kay Vaccine Czar Carlito Galvez, 6 na reyon ang target kan Interagency Task Force na matauanin dagdag na vaccine allocation ngunyan na Setyembre. Kinabibilangan ini kan Region 3, 4A, 6, 7, 10, asin 11 na makakasabay ka National Capital Region. Sa ngunyan, puminakol na sa 84.14% kan target population sa National Capital Region ang nakaresibin ng primerong dose asin 55.55% ang fully vaccinated. Kabilugan na 134.8 milyones vaccine man ang bigdalauman na maabot sa nasyon sagkod sa katapusan
kan presenteng taon. Nakarehistro din panibago nga 271 na nagpositibo sa COVID-19 ang Philippine National Police. Dahilan kay ni, uminabot na sa 36,572 ang total na bilang kan mga pulis na tinamaan kan siring na helang poon kan magpoon ang pandemya. Sa nasabing bilang, 33,885 ang narahay, asin 2,579 naman ang nagpaparahay pa. Sa ibong nalado, mantinidong na sa 108 ang bilang kan mga nagada na pulis dahilan sa COVID-19. Ang pinakabago, iyon sa rong pulis hali sa Region 3 na sa rong 39 anyos na naging positibo kan Agosto alagad nagadan kan September 2 dahilan sa respiratory failure. Mantenido sa high risk level ang mga intensive care units o ICU beds sa mga hospital sa nasyon para sa mga pasyente ng COVID-19. Base sa datos kan Department of Health, okupado mang giraray ang 75% kan 4,000 sanggatos na ICU beds. 73% kini ang kabilugan na 1,400 na kama sa National Capital Region. Mantang uminabot man sa 72% kan 15,500 ward beds sa nasyon ang nagamit na. Uminabot man sa 58% kan 3,300 na mechanical ventilators ang nagamit kung saan 62% kan 1,200 iyo ang National Capital Region. Hinapot ni Senate Minority Leader Franklin Drilon kung ang gobyerno mas nagtataunin prioridad na matagamahanin fundo ang National Task Force to End the Local Communist Armed Conflict kaysa sa COVID-19 vaccination drive sa lindong kan 2022 National Expenditure Program. Siyang sinabi na siya nagahapot kung ang problema sa insurhensya iyon naging mas dakula asin mas peligrosong patakot kaysa sa COVID-19. Idinagdag pa man ni Drilon na ang pagbakal ng mga booster shots kontra sa virus, ibinugtak lugod sa unprogrammed appropriation samantang ang 28 bilyones pesos na fundo para sa task force iyon nakabugtak sa programmed appropriations. Miyaras nanto dagdag na Bareta halidyang sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Sa giraray na nadugangan ni na kaso ng COVID-19 ang syudad din Legazpi niya na pagkaldaw. Susog sa pahayag na Alcalde Noel Rosal, apat na irehistro panibagong kaso ng COVID-19 sa syudad kan Legazpi kung saan. Sa rokay ni ang 58 anyos na babayi gikan sa barangay Petano, Legazpi City. Kaibaan manigdian sa Roma na 24 anyos na lalaki, gikan man sa barangay Sagpon sa rong 36 anyos na lalaki, gikan sa barangay 15 Ilawod isa sa rong 79 anyos na babayi man gikan sa barangay Sagmin. Siguro kay Alcalde Rosal gabos nini naka-admit na asin pika-quarantine na sa mga oras nini para man sa magkakani kong medical na atensyon matapos na magpositibo ang sa indang sa diri sa helang na COVID-19. Siguro kay Alcalde Rosal ini ang ehemplo ko niyan kunat kay puka ng gad na seryosohon kan mga ligaspenyo ang tigpapautob na minimum health protocols na kanila dahil na magparalako pa as hindi na magparadugang pa ang kaso ng COVID-19 na nairehistro sa syudad kan Legazpi. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DZGB. Miyaras tanto bako sa rong bisitang asymptomatic COVID-19 ang kausa kan pagiging positibo sa COVID-19 kan 122 na mga aki asin tauhan sa sarong bahay ampunan sa Quezon City. Suway ini sa sinabi ni City Epidemiology and Surveillance Unit Chief Dr. Rolando Cruz na sarong asymptomatic adult ang naglaog sa bahay ampunan na posibleng nagdara nin virus asin nagkausa nin outbreak. Sigun kay Charity Graph, Executive Director kan Bahay Ampunan, maigot na ipigbabawal ang paglaog kan mga bako miyembro kan Bahay Ampunan sa lugar. Wala man informasyon kung kisay ali ang pagkaulakit na pag-araman na 122 na mga aking nagpositibo, 99 ang may edad na 18 anyos pa ibaba. Piga sa kaso na kan gobyerno lokal ang kamugtakan kan mga aki asin mga tauhan kan orphanage. Nagpadara naman ang LGU nin bulong, vitamins, hygiene kits, face mask, alcohol, asin food packs para sa pangangaipo kan mga nagdadago sa orphanage. Luway-luway na ang nakakabangon ang labor sector sa nasyon hali sa epekto kan COVID-19 pandemic.
Sa budget briefing kan Department of Labor and Employment para sa saindang 44.3 bilyones pesos na proposed sa 2022 budget, sinabi ni Labor Secretary Bebot Balyo na nagbaba ang employment rate sa nasyon. Hali sa 7.7% o 3.8 milyones na daing trabaho kan Hunyo, nagbaba niya sa 6.9% o 3.1 milyones na mga Pinoy ang daing trabaho kan Hulyo. Ipinahayag kan Puerto Princesa City Incident Management Team na dingo na maako ang syudad nin mga returning residents sa September 15, 2021. Sigun kay Puerto Princesa IMT Commander Dr. Jean Palanca, na dahilan ini kan pagbawi kan Interagency Task Force sa General Community Quarantine sa National Capital Region. Sinabi niyang tulos nindang sinuspindir ang pag-ako nin returning residents matapos i-anunsyo na balik sa MACQ ang Metro Manila. Sinabi ni Palangka na makakalaog pa manggararay sa syudad ang mga returning overseas Filipinos as in mga authorized persons outside of residence. Balik na sa operasyon ang gabos na barko as in pagsira sa gabos na mga pantalan sa enterong nasyon. Sinabi kan Philippine Coast Guard na poon kasuhapon na buwelta na ang operasyon. Ang mga para o pasaheros at truck drivers as painante pati naman mga barko as motor bangka, rolling cargo na enot na nga na stranded as nagsiro nga sa ligtas na lugar ang tinugutan naman na makabiyahe. Ini matapos sa magrapado ang uminagi nga bagyong Julina na nakaafektar sa iba-ibang rehiyon sa nasyon lalo na sa Luzon, Visayas as Mindanao. Tolos na tinapos kan House Committee on Appropriation ang pagdangog sa 2022 proposed budget kan Office of the Vice President bilang parte kan Interparliamentary Courtesy. Mismong si Vice Presidente Leni Robredo ang nagpresentar sa panel kan mga accomplishment kan sa iyang opisina sa tahaw kan COVID-19 pandemic sa 2022, maabot sa 713.41 milyones pesos ang ipigrekomendar na budget kan Department of Budget and Management para sa OVP. Sa rarom ka National Expenditure Program, mas hababa ini nin 21% kumpara sa 908.7 milyones pesos na fundo kan OVP ngunya na taon. Sa original budget proposal kan OVP, 714.5 milyones pesos ang pigahagad na fundo kini sa 2022. Nag-apalerman ang mga kongresista kan Makabayan Black na dagdagan ang fundo kan OVP sa masunod na taon, lalo na takadakol na gibong proyekto as yung programa ang ahensya para sa mga kababayan na apektado kan pandemya. Tinawanin linaw ni Alcalde Sara Duterte Carpio kan Davao City na dai siya pwedeng magsalida kay Senador Bongo o sa iyang ama na si Presidente Rodrigo Duterte sa masunod na eleksyon dahil ang tabako man siya miyembro kan PDP laban. Sing sinabi na ang politika dai man makakaafektar sa relasyonan niya sa iyang ama. Ipinaliwanag niya na ang sa indang politika dai manin labot sa relasyon sa pamilya sa pagsasabi na ibang trabaho as inibaman ang pamilya. Idinagdag pa man ni Inday Sara na daing nga personalan sa politika as sinatrabaho pati naman sa indang pamilya. Daing nakapalaman na fundo sa 2022 national budget para sa pandemic assistance kan mga estudyante alay sa pribadong eskwelahan sa nasyon. Sa ginibong pagdangog, inapot ni Congresswoman Franz Castro kay Chad Chair Prospero de Vera kung natataray kay rebanan ang mga estudyante halay sa pribadong sektor na dapat matabangan. Tulos man ining sinabag ni de Vera asin sinabing imbes na sa Bayanihan 2, sa Bayanihan 3 pa ini maipapautob. Mantang ipinagproponer man ni de Vera sa Malacanang ang face-to-face classes sa nagkaparang kurso sa nasyon. Kinabibilangan nini kan mga minasunod, engineering, hospitality, hotel and restaurant management, tourism and travel management, marine engineering, asin marine transportation.
Hinagyat ni dating Senadora Antonio Trillanes ang mga namamanuaan na di pa nakakapag-rehistro para makaboto sa 2022 elections na magparehistro na sa COMELEC. Siyang sinabi na midbid ang presenteng administrasyon na minapasilensyo sa mga kritiko pati na sa media kung kaya kaipuhan kan mga Pinoy na magparehistro na. Idinagdag pa man ni Trillanes na madali nang matapos ang pagpaparehistro kan mga botante sa Septyembre 30. Sinabi niya na dapat ipahiling kan mga namamanuaan ang makusog na boto sa masunod na eleksyon. Nagsadit ang tsansa na makahakot ng suporta halis sa mga botantes sa 2022 national as in local election ang ruling party PDP Laban as in opposition. In ang pagtubod ni political analyst as in Professor Edna Co, dekano kan UP National College of Public Administration and Governance, sa tahaw kan wala tuong pamati kan mga kandidato 8 bulan pa bago ang eleksyon. Sigun kay Ko, ang pagpalyakan oposisyon na magkasararo kontra sa Duterte administration asin naglalala pa ang sintikan kan magkaralaban na faction sa PDP Laban ang kausa kaya posibleng magduruwang isip ang mga botante. May negatibong impression sa mga botante ang banggaan kan faction ni Senador Manny Pacquiao asin Energy Secretary Alfonso Cusi. Siriman tinawan ninduon ni Ko na dakulpaman ang pwedeng magbago, partikular na ang opinyon kan mga botantes. Sinabi kan Professional Regulation Commission na kanselado ang physician's licensure exams na dapat gibuhon ngunit na bulan sa National Capital Region. Sindang sinabi na ang PLE nakatalaan sa Septyembre 11, 12, 18 asin 19 sa NCR Alagad, din malalawos. Idinagdag pa man ni kan PRC na ang mga apektadong examinees sa NCR pwedeng magwa kan masunod na eksaminasyon na daima na mababaliwalaan sa indang examination fees. Ang eksaminasyon na nakatalaan sa ibang lugar sa parehong petsa siring sa Legazpi City, magpapadagos man giraray susog sa schedule. Inagal kinakaparan kongresista sa Commission on Election na magluwas ng guidelines para sa pagkondukta ng campaign rallies asin door-to-door campaign sa 2022 local asin national election. Tanawanin doon ni Iloilo Representative Lawrence Defensor asin Caloocan City Representative Edgar Erese na dapat basta itaong kwenta sa LGU ang pag-ibo ng sistema para sa campaign rally dahil tibaad magamit masanakan mga incumbent officials na mga kandidato sa 2022 election ang mga ilalawas nindang ordinansa para sa sendang sediring interes. Sigun pa kay Defensor, dapat man ipagbawal ang intermission asin entertainment personality sa campaign rally. Sinabi ni Comelec Commissioner Antonio Co. Jr. na ibabase kan full body ang sa indang guidelines sa polisiya kan interagency task force. Pigpapaingat kan UNICEF Philippines ang nasyon sa plano nga pagbukas ng face-to-face classes ngunya na taon. Sinabi ni IC Feingold, pamayo kan Education World kad UNICEF Philippines na dapat luway-luwayon asin gibuhon na voluntaryo ang pagbukas kan klase maski ang Pilipinas sana asin na Venezuela sa enterong kinaaban hindi pa nakabuelta sa face-to-face classes. Siyang sinabi na dapat magkuanin ideya ang Pilipinas sa ibang nasyon na may kinaraman sa pagbuelta kan face-to-face classes. Makasugman ang kampanya kan Forces Armadas kan Pilipinas kontra sa loose firearms sa nasyon mantang pararani na ang eleksyon sa masunod na taon. Ini matapos ang matriyumpong pagkakakonfiskar kan mga operatibas kan military asin pulisya sa haralangkaw na kalibre nin armas asin mga bala sa duwang operasyon sa Quezon City asin Santa Maria, Bulacan kada kaaging aldaw. Sa Quezon City, anong katao na dakop asin nakuha ang may 5,000 na pedaso ni mga bala, siriman, iba pang personal na kagamitan kan mga suspitsados kan sa kidahon ang sarong bodega sa lugar. Mantang nakonfiskar man sa Bulacan ang mga iba-ibang haralangkaw na kalibre nin armas arog kan reassembled caliber 5.56 rifle asin iba-ibang bala asin mga armas na handa man para sa reassembly. Sigun kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Lieutenant General Jose Faustino,
dakulang bagay ang pagkakakonfiskar sa mga armas para mapilay ang operasyon kan mga lokal na terorista aro kan CPP, NPA, NDF, Siriman, iba pang private armed groups sa nasyon. Ang kasunduan na mataunin poder sa deployment ng mga prosecutors as in state auditors sa mga ahensya de gobyerno na bantadon sa korupsyon ang napirmahan na. Sinabi kan Department of Justice na ang Memorandum of Agreement na napirmahan kan DOJ, Commission on Audit as in Office of the Ombudsman. Ang mga DOJ prosecutors as in co-auditors na nasugo bilang resident ombudsman, iyon dapat mag-aktuar sa mga reklamo as in reports kontra sa mga opisyales as in empleyados kan ahensya de gobyerno, maserbe bilang watchdog as in maimplementar sa anti-corruption programs, as in ma-monitor sa pagkumple sa mga existidong anti-graft laws as in mga regulasyones. Iyan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan para sa aga digdi sa Radyo DZGB. Sa pag-aaral kan mga pag-ariba, Manny Totanya sa lado technical. Kami po nagatod kan bareta. Ako po si Francia May Borras. Ako man po si Edwin Peralta magsasabing mabalos kan sinong pagantabay. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng